Tilisa n wawal am tlisa n wakal. Tilisa n wawal am tlisa n wakal. Imdanen ssnen tilisa n wakal. Kul yiwen yeẓra talast n wakal-is, lmelk-is, neɣ tabḥirt-is, neɣ axxam-is. Mebla ccek tilisa ssnen-tent medden. Ayɣer neɣ acuɣer? Axaṭer tilisa-agi d-yettawin talwit. Ma yella kul yiwen yexdem tilisa i wakal-is, i tmurt-is, i uxxam-is, lǧar-is kif kif, akk, yeɛni akk imdanen merra, kul yiwen d iqader talast-is, ur yettɛeddi ara si talast-is ad iɛeddi s akal n wayeḍ, neɣ lmelk n wayeḍ, d aya i d-ittawin leqder, d aya i d-ittawin talwit, i d-ittawin lehna gar yimdanen. Walakin anda wigad yettɛeddayen tilisa, ad tafeḍ mi yekrez yewwi kra isantimen, mi yekrez yewwi kra isantimen, yettaẓ, irennu, am usafu i qqaren, ireqq, yettaẓ ar zdat. Mbeɛd, ahat lǧar-is balak ur ifaq ara, balak d bab n nniya, balak d bab n lxir, ad yeṣber, ad yeṣber, ahat ad d-yas yiwen wass, ad d-yini acuɣer ttaɛdiya, acuɣer lbaṭel. Walakin mbeɛd lehna i yellan gar-asen ad yuɣal d ccwal. Leḥmala i yellan gar-asen ahat ad tuɣal d ayen icemten, d ayen ixeṣren. Wagi d ayen icudden ar tudert-nneɣ, kul yiwen anda yettɛici. Qqaren daɣ deg wawal, yeɛni ẓẓerb i uḥdiq. Yeɛni tabḥirt yesɛan ẓẓerb, lmelk yesɛan ẓẓerb, ẓẓerb ɣas d amecṭuḥ kan, d lbayan, d lɛalama belli atan tabḥirt-agi tesɛa lḥurma, tesɛa imawlan, tesɛa bab-is. D ayen i mi qqaren ẓẓerb i uḥdiq. I ma yella amdan ur yeḥdiq ara, neɣ ur yettḥezzib ara, neɣ ahat yewwi-t ṭṭmeɛ, neɣ ahat ur yettaggad ara win i ɣ-d-ixelqen, ur yettaggad ara Rebbi subḥanu, dagi ad iɛeddi akk tilisa. U daɣ tilisa, mačči kan di lmelk, mačči kan di trikat, mačči kan deg wakal, walakin daɣ tilisa n wawal. Tilisa n wawal am tlisa n wakal. Lmeɛna-is yiwen qbel ad d-yenṭeq s wawal, nenna-d aytmaten, yeɛni ahat di tedwilin iɛeddan, imi qqaren zik di teqbaylit, ay iles yellan d aksum, d acu i k-yerran d asennan, xaṭer d iles i yettsewwiqen, d iles i ibennun, d iles i yetthuddun, am akken iles yettawi-d ccwal, izmer ad d-yawi talwit, s iles i xeddmen medden lɛuqud, yakk lɛuqud i iḍerrun gar yimdanen s wawal, ɣas ad yili lkaɣeḍ, lkaɣeḍ ad d-yas mbeɛd, mi msefhamen s wawal, ṣafi, ma yella aḥezzeb yeḥḍer, ma yella lɛebd akka, leḥya tella, teḥḍer, tewjed, lɛebd ad yexdem tilisa i wawal-is. Am akken llant tlisa deg wakal, kul yiwen s umur-is, kul yiwen s lḥeqq-is, daɣ ilaq ad ilint tlisa ula deg wawal. U qqaren mi deg wawal wayeḍ neḥfeḍ-it s imɣaren, yenna-k mi ruḥen werbaɛ neɣ akka imnayen lxir ad frun taluft n wakal, ad nṭeq yiwen, ad s-yini, nṭeq a bab n wawal. Yeɛni, win umi d-iṣaḥ wawal, amnayen lxir, mi ara s-inin nṭeq a bab n wawal, ad as-inin yezwar-it bab n wakal. Yeɛni, bac netta ad d-yeɛreḍ tamsalt-is, ad d-yini d acu yellan, mbeɛd ad d-yas bab n wawal, ad d-yas uḥeddad n wawal, ad d-yas umnayen lxir, ad tt-yefrun s lxir. Tura, wah Rebbi, lemtel-agi i ɣ-d-ǧǧan imezwura, akka kan ad nexdem asentel si lemtul n zik, bac ad nefk tabrat si lǧil n wass-a, belli imezwura ɣran di lakul, ɣran di lmadrasa n ddunit, tesseɣr-iten, tesseḥfeḍ-iten, s lḥif, s nnif, walakin ǧǧan-aɣ-d agerruj d ameqqran. Ilaq ad as-nefk azal ass-a, u ilaq ad t-nesqerdec i tudert-nneɣ. Awah a Rebbi, mačči kan d asqerdec, ad t-nɛic di tudert-nneɣ. Ma ad t-isel rrif lkanun, ttrebga n lkanun, ad t-isel s imawlan neɣ lejdud, akka, mbeɛd mi d-yeffeɣ, ad d-yaf daɣ hemma-nni i t-id-yaf di berra, ṣafi, ad yuɣal ad yissin lqima n hemma, ad iẓer ulac ur nesɛi tilisa. Tilisa, akal yesɛa tilisa, awal yesɛa tilisa, kul ḥaǧa tesɛa tilisa.